Mas nyob nrad. Tau no. Mas nyob nrad. Koj nco kuv ntag. Hnub niam laus twb los, niam laus los tsis pom wb, niam laus dhau rau puag nrad mas kuv mas. Nyiam koj. Kuv ua koj tsaug. Kuv tus Faj Kiab, kuv tus looj wb, kuv tus looj nyob pem Moob Paj Txhais, kuv tus looj tsis txawm siab, es tus thiab wb, kuv tus Vaj Yim Looj wb lub tsheb los sib nraus mas haib os yus. Ua tsom haib haib thiab, sib nraus tsom haib haib thiab. Teb kuv tau kiag ib kab mas yuav luag phom sij os. Yog es cas tsis ua zoo. Kuv es tus Vaj Yim Looj hais tias, es kuv pheej ntsis tsis, kuv tus Vaj Yim Looj ces kuv ces xav wb los xa tus, kuv tus Vaj Yim Looj lub tsheb sib nraus mas haib tsis haib li yog. Es no nyaj yog nrau twm xwb tsis yog nrau lawv os. Nrau twm xwb hos. Nrau twm xwb ces tsis poob nyiaj ces kav liam mas. Tej neb laib poob nyiaj los kho neb lub tsheb os. Es kuv tus Vaj Yim Looj mas hais tau ob xeem ne. Hais tau ob xeem ntawm es cov twm ntawd. Kav liam mas. Es koj thaub muab tsis? Kuv tus me Vaj Yim Looj ces niaj hnub pem Moob Paj Txhais ha. Txom txom nyem ces kav liam no muab nws thiaj laib nyiaj siv mas. Poj Kiab, twb yog es peb tus kwv mas los peb tus kwv mas twb yuav lub tsheb ntawd rau kuv tus Vaj Yim Looj, yog es tsis muaj kwv mas mas tsis koj pog. Los ntes koj twb yuav lawv no Looj hlub hlub koj lawm ces koj hlub hlub nws thiab na. Koj nyob hauv tsev mas koj yuav tsum ntxhua nws tej khaub ncaws, cheb vaj cheb tsev, ntxuav tais diav no na. Koj nco nco kuv thiab ntag. Es kuv muab qhov nyiaj koj ua Valentine koj ntag mog. Tsis mas, es twb yog Valentine kuv tsis tau tuaj, hnub no kuv mam tuaj ua Valentine koj. Ua rau koj ntag. Nyab Looj, kuv es muab ob dib nyiaj 50 no ua Valentine rau koj na no. Los, Valentine ces hnub no kuv twb ho muab ua Valentine koj ces koj muaj hmoo tshaj yom. Es kuv tham me ntsis qhia koj, koj puas tau paub tias koj tus phauj ua li cas no? Paub los? Leej twg qhia koj? Kuv tsis ntseeg tias kuv tus phauj teem yuav ua li ntawd li hos. Koj tsis ntseeg li ntawd? Kuv nyob kuv cia li pom tawm hauv fev, kuv tias ua cas hnub hmo phauj teem qhuav hu rau kuv tias phauj teem nco maij wb no, cas tos nco xwb tseem siv zoo no, xav kom txhob yog phauj teem os ne. No kuv kaw lus mus tias thov kom txhob yog nej os no es koj niag nyab, phauj teem niag nyab thiaj li kaw lus tuaj tias yog kawg, hais tias nws ntog ib teeg xwb na, nws tawm pais ncig ua si ces tawm pais nram qab tsib taug ces ntog ib teeg ces cia li tuag na. Phauj teem nws tuag tiag tiag ntag. Tuag tiag mas. Kuv hnov li ntawd kuv yeej tswj tsis tau kuv tus kheej li os. Yog, tswj yus tus kheej kom zoo na. Kuv nyob nrad twb muaj kuv tus phauj teem no kuv ne. Tsis mas, es kuv tias ua ntshe yog nws tuag ntshe nws thiaj li hu tuaj rau wb. Nws tias phauj Kiab, cas kuv hu tsis tau rau koj li, koj puas tau pais pem maij os, es koj puas tau pais saib maij, koj mus thaij ib qho xa tuaj kuv saib, kuv nco nco maij os no na. Es kuv thiaj tias, es ib hnub no kuv mam mus thaij ib qho xa koj saib os no na. Kuv nyob nrad ces muaj phauj teem, muaj los? Muaj koj tus looj ces koj tsis hlub hlub nws xwb mas, nws twb yog peb cov Hmoob Yaj ib ces twb yog kuv cov neej tsa, yog koj tau hlub hlub nws thiab os. Hlub hlub nws, koj tsum xav tias yus nyob ib hnub ib hnub na, nws tsis kom yus mus ua ib hnub teb na, koj puas yog? Ces yog no kuv tus Vaj Yim Looj twb kom wb mus ua teb no, tab sis mas kuv tus Vaj Yim Looj niaj hnub niaj hnub pem ua teb ne. Ces yog mas, ces nws twb hlub koj ces nws cia koj nyob xwb ces ua zaub ua mov, ntxuav tais diav, cheb vaj cheb tsev, yus poj niam yeej ua tau na, yeej ua tau, yuav tsum. Yog, yog lawv xib tim zoo nkauj koj twb pleev lawv ib daim di ncauj haib ne. Los, koj muaj ib co phooj ywg nyob nco koj, nyob nco koj, nws tias kom kuv tuaj thaij koj tso lawv saib ntev ntev lawv tsis pom koj na. Teb tsuas yog hais tias kev xav ntau yuag zog xwb yog. Yuag thiab xev xij yam. Niam laus hais tias niam laus los xub no niam laus los tsis ntsib wb, xub ntawd kuv pais pub nram Noom Hej lawm niam laus los tsis ntsib wb, niam laus tias lwm hnub niam laus lawv nyiaj niam laus mas xaiv qhov nyiaj los yuav ob peb ce khaub ncaws rau koj no. Los, txhob quaj, txhob quaj, niam laus muaj kev nyuaj siab ntau yam thiab niam laus tias no niam laus lawv nyiaj ces niam laus mas xaiv qhov nyiaj los yuav khaub ncaws rau koj. Los, phauj Vab yog koj tus thaub lawm no cov, yog ua cas ho xiam thiab? Nws tseem hluas hluas paub? Laus laus los. Tsis muaj hmoo li ces Maiv, nyias nqa nyias daim ntawv los ua neeg ces txog lawv thib lawv ua ntej ces lawv hnub txog yus thib yus mam lawv qab no xwb. Koj muab xav los mus ces peb neeg nyob ces zoo yam npau suav thiab zoo yam li os. Txom txom nyem tsis muaj nyiaj ces nws maj maj mus khwv nyiaj tuaj nram kuv ces tsis tau nyiaj siv ces xum mus khwv nyiaj no mos. Es yus mloog mloog lus na es. Tej xyoo los. Kuv es hu ua zib na xu siab, nws nplob kuv loj loj. Qhov no tsawg xeem na? Ho koj yog 80 phav. Plaub daim npawg 20. Ib yam phauj dhau tuaj mus pem lawv pem phauj tsis nco xav tias phauj yuav tuaj saib koj yom ces no phauj txog ntawd yog pom koj zaum na no ces phauj thiaj li tsis nco qab yuav dab tsi tuaj tob koj ces phauj thiaj muab qhov nyiaj koj mam nqhia dab tsi koj mam yuav koj na. Txhob coj ntau ib tsam sab tes tsis lob no. Coj sab koj los? Yog ntawd. Los nws hlub koj tshaj yom. Es sib sib hlub na, es cas koj tsis nrog nws mus lov vaj txhom thiab? Kuv tus Vaj Yim Looj twb tsis kam coj kuv pais ne. Tsam koj no niag xiam hlwb es koj yuam kev los? Los. Ntshai tsov ntag. Ntawd, ntawd tsis rau siab nrog koj tus thaub pem khwv nyiaj no Laib nyiaj ces no tuaj saib peb thiab na, tuaj saib phauj thiab coj es no Looj tuaj thiab, kom Looj txhob txaj muag, Looj tias kuv twb yog Looj cov niag muam xwb, kom Looj txhob txaj muag. Kuv tus Looj mas ntshe coj tuaj saib nej mas ntshe tseem xus coj ib tug me es yog, ib tug me es tsis kam tuaj ces yus muab nqa hlo, hais Looj tias koj pog. Koj ces tas laus rau. Koj yuav tsum xav tias muaj ib tug dej loj no koj coj ib tug me es hla, nws tsis kam hla yog koj muab nqa loo, nqa loo, hais Looj tias koj pog npog hawb no ne. Los ntawd mas yus yog tus los nyob no ua yug yus ces nws hais tias kom yus ua li cas ces ua ntawd xwb, txhob tawm dhau mas koj puas yog? Mloog phauj cov lus na es koj thiaj tsim txiaj na. Yus yog tus ua yug lawv mas koj thiaj kam ua nyaum rau lawv os. Lawv yog tus ua yug yus mas lawv hais li cas ces yus aws no xwb thiaj yooj yim koj hais puas yog? Ntawd npaj sib ntsib dua na cov phooj ywg na. Nej nco nco Maij ces hnub no kuv tuaj ntawm no ces kuv pom Maij zaum ntawm qhov rooj ces kuv kuj los thaij laib Maij ib daim no xa rau cov phooj ywg nrog saib ke na. Es zoo siab os, ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus na. Li os. Kuv tus me Vaj Yim Looj no kuv mam li kom kuv tus Vaj Yim Looj pais yuav ib co khaub tooj yas no kuv coj. Koj tus nim no Looj los ces koj hais rau nws tias phauj Kiab nqa qhov nyiaj no tuaj Valentine rau kuv, phauj Kiab mus puag pem lawm ntawd na. Phauj Kiab pais ib me ntsis es koj rov qab los saib kuv. Pais saib puas laib los na, yog pais laib los mam los ntawd na.